Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Afi Firmansyah Putra dengan NBI 146-2100-178. Sebagai perwakilan kelompok 5, saya akan memperkenalkan anggota kelompok saya. Di bawah itu ada Mas Wan Muhammad Rizka Narendra dengan NBI 146-2100-235. Lalu ada Mas Umar Hasan dengan NBI 146-20022. Dan kita berasal dari kelas S dengan dosen pengampu Pak Andri Kartika, Widi Haptatenta, dan gelarnya. Pada kesempatan kali ini kita akan mempresentasikan terkait evaluasi akhir semester dengan mata kuliah pengolahan citra digital. Jadi di sini kita ada soal yang pertama, kita harus menentukan datasetnya. Ya, dataset diambil dari yang tugas sebelumnya. Lalu kita disuruh melakukan beberapa klasifikasi di sini. Yang pertama, untuk implementasi fungsi peningkatan mutu citra pada domain spesial. Yang pertama itu pengolahan pixel, yang kedua pengolahan histogram, yang ketiga pengolahan max smoothing, yang keempat pengolahan max sharpening, yang kelima itu image restoration, dan yang keenam itu image morphological. Lalu yang selanjutnya itu kita menyajikan dalam GUI dan kita demokan. Nah, kurang lebih seperti itu, ada 3 soal. Oke, untuk yang pertama, mungkin kita akan membahas abstraknya dulu. Jadi, identifikasi objek atau object recognition merupakan suatu bidang keilmuan dari komputer yang menggambarkan suatu objek yang didasarkan pada sifat utama dari objek tersebut. Nah, untuk identifikasi objek pada citra digital ini membutuhkan teknik dan metode yang mampu untuk mengekstraksi dan mengidentifikasi fitur-fitur yang terdapat pada citra digital, di mana komponen utamanya adalah warna sebagai dasar representasi objek pada citra digital. Nah, salah satu metode yang mampu menerapkan pengelompokan warna pada objek citra digital sehingga dapat menjadi fitur utama dari objek tersebut. Salah satunya adalah hierarchical augmentative clustering. Apa sih maksudnya? Yaitu maksudnya analisa dilakukan secara bertahap untuk menemukan algoritmatif clustering. Nah, kemudian proses analisa ini dilanjutkan dengan tahap perancangan yang mana dimulai dengan perancangan use case diagram, dan perancangan flowchart. Nah, akurasi dari algoritma ini dikhususkan untuk menjadi ciri objek tersebut, namun dapat menghasilkan pengenalan yang baru jika objek berbeda memiliki warna yang dominan. Kurang lebih seperti itu. Jadi mungkin kita langsung saja ke programnya. Jadi untuk yang pertama kita punya dataset di sini, ada sidik jari simpanse. Jadi kurang lebih seperti ini. Jadi ini sidik jari simpansenya. Nah, lalu kita masuk ke programnya. Kita langsung run aja di sini. Nah, oke, sebelum saya menjelaskan gambarnya, mungkin saya akan baca codingnya terlebih dahulu. Dimulai dengan Mas Wan Muhammad, silakan baca coding untuk yang A. Untuk di sini saya menjelaskan pengolahan citra input yaitu menggunakan Emret. Lalu untuk pengolahan pixelnya menggunakan mgray, dan di sini equalisi histogramnya menggunakan Eilish hashtag. Untuk implementasi pengolahan max smoothing menggunakan filter Gaussian, dan untuk pengolahan masknya mengimplementasikan pengolahan max sharpening menggunakan filter Laplacian.
Lalu untuk image resolution-nya menggunakan SNR atau signal to noise ratio. Dan untuk menghitung point grid function-nya menggunakan Excel Spatial Motion dengan 20 dan 45. Dan untuk hasilnya dari menerapkan filter tuner. Lanjut Mas Habib. Sini menggunakan subplot. Dan untuk hasilnya Mas Habib. Nah, di sini untuk hasilnya dari citra aslinya adalah segini. Untuk sharpeningnya warnanya gelap, dan untuk nice warnanya seperti putih tapi garis-garisnya terang. Lalu image morfologinya agak memudar. Dan untuk histogramnya di sini untuk terangannya dan untuk pengolahan pikselnya agak buram, agak apa, cahayanya meredup. Dan untuk smoothingnya sama. Lalu untuk selanjutnya Oke, kurang lebih mungkin seperti itu dari penjelasan Mas Wan Muhammad. Terima kasih Mas Wan Muhammad. Mungkin saya tambah sedikit. Jadi dari coding di atas kita akan membaca citra input. Nah, lalu untuk hasilnya kita masukkan di sini, dan untuk mengeluarkannya kita menggunakan subplot. Jadi di sini itu kita kan punya 7 output. Jadi kita tulis di sini 1 sampai 7. Nanti kan hasilnya jadi seperti ini. Nah, ini sesuai sama yang apa di sini. Seperti itu kurang lebih. Nah, next kita akan menjelaskan tentang GUI-nya. Jadi GUI dari sini kita buat GUI-nya. Oke, mungkin untuk GUI saya menjelaskan sedikit. Jadi yang pertama kita masukkan function. Kita buat function di sini pemirsa. Fungsinya varchar dengan nama per proses. Ini bebas kita namai apa, tapi saya di sini pakai nama per proses. Lalu kita mulai di sini kita bikin. Jadi ini untuk menginisialisasi programnya. Jadi kita masukkan GUI state di sini dengan strukturnya seperti ini. GUI name, singleton, open function, output function, layout function, dan callback. Callback. Lalu kita if di sini. Kita masukkan logika di situ. Nah, setelah itu kita masukkan fungsi-fungsi yang dibutuhkan. Jadi semisal kita punya function di sini noise. Jadi kita bikin function di sini agar di load di fungsinya. Jadi di sini. Sorry. Bentar. Nah, jadi nanti kurang lebih seperti ini. Saya jelaskan sedikit. Jadi kan kita buat function misalkan noise di sini. Nah, nanti ketika ini diklik, kita akan memanggil function itu. Kurang lebih seperti itu. Nah, selanjutnya kita bikin function yang sesuai dibutuhkan. Jadi kan kriteria di soal itu ada pixel, histogram, max smoothing, max sharpening, dan seterusnya. Jadi total ada 6, sorry. Nah, mungkin kita coba aja langsung GUI-nya. Kita run di sini. Kurang lebih GUI-nya bentuknya seperti ini.
Jadi di sini anggaplah ini nama menu gitu. Jadi di sini ada import image, lalu RGB to grayscale, reset exit, reset sama exit. Jadi fungsi-fungsi di bawah ini kita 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 bikin sesuai apa yang ada di page tadi gitu. Nah, untuk memulainya gimana lagi ya? Kita import image ini ngambil dari komputer kita masukkan. Oke, contoh ini kita open. Nah, nanti dia kan muncul di sini. Nah, kita bebas, kita bisa menggunakan fungsi apa, kita mau mengekal function apa untuk menampilkan itu. Contoh kita menggunakan noise. Nah, di sini. Jadi ketika kita ngeklik noise, kita mengambil fungsi noise. Jadi noise di sini. Nah, ini. Jadi ketika menekan tombol noise, kita melakukan eksekusi ini. Kurang lebih seperti itu. Nah, kita bisa coba yang lain, contohnya transformasi log. Nah, bisa dilihat jadi bedanya noise sama log tadi kan, kalau yang log ini agak sedikit lebih jauh jaraknya. Dan untuk ketebalan garis hitam putihnya itu agak kurang. Sedangkan noise tadi itu hampir menyerupai yang gambar aslinya tapi sedikit diarsir. Seperti itu. Jadi mungkin untuk yang GUI-nya kurang lebih seperti itu. Lalu ketika kita kita sudah selesai, kita klik exit. Nah, kita ada alert di sini, arigato minasan. Ya, terima kasih gitu. Jadi posisi alertnya tadi di sini. Jadi ketika kita mengklik tombol exit, maka akan muncul alert gitu. Nah, lalu next kita membahas tentang yang tahap segmentasi. Jadi untuk fungsi segmentasi terkait deteksi tepinya gitu. Mungkin untuk yang deteksi tepi saya buka dulu foldernya. Bentar saya tutup ya share screen-nya. Oke, saya kembali lagi. Maaf tadi ada iklan. Jadi selanjutnya kita akan membahas tentang tahap segmentasi. Sama seperti tadi kita langsung jalankan GUI-nya. Jadi di sini mempunyai kita bikin function GUI preprocessing di sini. Lalu sama seperti tadi ya kita masukkan state-nya, struct-nya kita masukkan, ada name, signeton dan seterusnya. Nah, kita masukkan di sini fungsi-fungsi yang dibutuhkan. Nah, mungkin kita langsung coba saja kita run. Nah, jadi kurang lebih seperti ini untuk GUI yang selanjutnya kita buat berbeda agar yang tadi itu tidak sama. Jadi mungkin agak ada pembaruan di sini. Mungkin kita langsung coba open file. Oke, misalkan kita ada gambar di sini.
gambar ini luka. Nah, misalkan kita mau melakukan pengolahan citra digital, kita tinggal ngeklik di sini sesuai apa yang kita mau. Contoh kita ingin menampilkan outputnya itu histogram, kita coba klik di sini histogram dan kita proses. Bentar, masih error.
Oke, mohon maaf atas waktunya. Sepertinya di MATLAB saya ada error tadi. Mungkin untuk di bagian soal nomor segmentasi kita lanjutkan ke Mas Wan untuk share screen. Silakan. Em, nah, oke, ini Mas Wan sudah share screen. Jadi kita em, akan melanjutkan yang tadi. Kan tadi kita bukan buat kita buat function di GUI-nya. Nah, kita panggil di sini. Kita mau gambar apa untuk dijadikan segmentasi digitalnya. Jadi di sini ya yang terjadi adalah sesuai apa yang kita mau. Mungkin bisa dicoba Mas Wan Muhammad. Mas, GUI-nya bisa dicoba Mas. GUI-nya di run Mas, bukan di Mas. Nunggu capek Mas. Oke. Nah, bisa dilihat di situ. Maaf teman-teman, tadi maksud saya itu kosong karena loading. Jadi intermezzo saja. Oke, jadi ketika citra inputnya seperti itu, gambarnya itu mungkin gambar luka, gambar borok atau bahasa Jawanya. Nah, ketika kita cluster, tadi terjadi delay sehingga seakan-akan terlihat error, padahal itu enggak. Nah, ketika sudah di run, maka hasilnya seperti ini. Ada segmentasi warna di sini, ada warna biru, biru tua, biru laut, biru muda, kuning, dan selanjutnya kombinasi antara biru laut sama biru muda. Jadi kurang lebih seperti itu untuk yang nomor 3 tentang segmentasi cluster. Nah, mungkin selanjutnya akan kita lanjutkan. Terima kasih Mas Wan Muhammad untuk kerjasamanya. Boleh dimatikan share screen-nya.
Oke, untuk selanjutnya akan dilanjutkan oleh Mar Umar Hasan. Jadi selanjutnya kita akan membahas tentang segmentasi. Kita lanjutkan nomor 4. Oke, saya share screen dulu. Mungkin Mas Wan Muhammad tolong saya minta share screen dong. Mas Wan Muhammad, Mas Wan Muhammad, hostnya saya. Halo, host. Tolong dong guys. Sudah Mas, sudah. Oke, Mas. Share screen. Host disable participant skill sharing. Wow. Masih siapa ini? Sud. Kon, sud si ansut host sud tak gasak luwe. Apa? Host sih kon. Aku gak bisa share screen. De ya sip nice. Oke, untuk selanjutnya akan dilanjutkan oleh Mas Umar Hasan. Jadi untuk kali ini beliau akan menjelaskan tentang segmentasi nomor 4 terakhir. Untuk GUI-nya kurang lebih seperti ini. Kita coba run. Silakan Mas Umar. Oke, baik. Terima kasih untuk Mas Apep. Di kelas dulu, Mas, tolong. Kita jelaskan dulu codingannya. Oke, baik. Yang pertama, di sini saya akan menjelaskan fungsi dari var var out tentang segmentasi var gain. Yang dimana di sini segmentasi dalam kode, berapa kode di sini. Lalu untuk ini ada beberapa GUI state, ada struct, GUI name, lalu ada GUI singleton dan opening VCN, dan lalu ada GUI output VCN, GUI layout, dan juga ada GUI callback untuk pemanggilnya. Oke, di sini juga ada beberapa function tentunya. Ada function reset callback di mana ia bisa memanggil i getup getup update, lalu kita baca dengan mshow i. Untuk file name-nya juga ada input callback, lalu file name-nya juga i, statement date i sama dengan mret. Lalu untuk RGB-nya juga ada. Di sini ada tepi callback dengan execute on button pros in tepi, di mana ada beberapa objek, yaitu ada shopbell. Oke, langsung saja kita run. Tolong di input citranya, Mas. Nah, di sini sudah ada beberapa citra input, yang dimana sidik jari yang segmentasi di clustering. Begitu di clustering, kita memunculkan citra hasil dari citra tersebut, seperti berbentuk jauh, agak mudah. Oke, lanjut. Di sini ada beberapa segmentasi, ada thresholding, ada deteksi tepi, lalu ada clustering. Untuk selanjutnya, oke. Sekian dari saya. Terima kasih, Mas Fafir.
Oke, terima kasih Mas Umar Hasan untuk partisipasinya. Jadi tadi Mas Umar Hasan sudah menjelaskan terkait segmentasi yang sudah kita kerjakan dan beliau tadi menjelaskan tentang GUI-nya untuk clustering. Nah, kurang lebih seperti itu tadi presentasi kita untuk evaluasi akhir semester pengolahan citra digital. Eh, Mohon maaf bila ada salah kata yang saya lakukan dan kelompok saya lakukan. Selamat malam, terima kasih. Terima kasih.